Good morning students, I am Puneet Kumar from Gronda, working as assistant professor in RPIT college. Today we discuss in this video process of assignment problem. There are various methods of solving an assignment problem. The most important among them is Hungarian assignment method. The first step, select minimum element of each row. Subtract from all element of that row, means reduce the matrix row wise. First of all, in the first step we select the minimum element and this minimum element subtract of that particular row, and this process repeat all element of that row. Now the second step, reduce the matrix column wise. Subtract the minimum element of each column from all the elements of that column. In the first step, we select the minimum element from row. In the second step, we select the minimum element of the column. Now, the third step, examine each row one by one until a row with exactly one unmarked zero is found. Assign this zero, making a square around it. Cross all other zero in the column of this marked zero. Proceeds in this way until all other row have been examined. Means हम एवरी रो में ये चेक करेंगे क्या एवरी रो में जीरो बन गई है या नहीं. आफ्टर दैट assign this zero, making a square, and all other zero will be cross. In the same way, now examine each column one by one until a column with exactly unmarked zero is found. Assign this zero, making a square around it. Cross all other zero in the row of this marked zero. Proceeds in this way until all the column have been examined. In case there is no row or column containing a single unmarked zero, there are more than one unmarked zero. Assign any zero arbitrarily, crossing all other zero in its row as well as column. Now the next step, test the solution for optimality. This solution is optimum if the number of assignment made are equal to the order of the matrix. If the solution is not optimum, we proceeds to next step. This is the step or procedure of assignment problem. In the first step, minimum row, minimum element हम select करेंगे एक पर्टिकुलर रो में से. उस पर्टिकुलर रो में से वो एलिमेंट हम सब्ट्रैक्ट करेंगे. आफ्टर दैट एवरी रो में से हम मिनिमम एलिमेंट सेलेक्ट करते जाएंगे और उसको पर्टिकुलर रो में से सब्ट्रैक्ट करते जाएंगे. इन द सेकंड स्टेप अब हम कॉलम वाइज एक मिनिमम एलिमेंट सेलेक्ट करेंगे, उसको दिस पर्टिकुलर कॉलम में से सब्ट्रैक्ट करेंगे एंड आफ्टर दैट नेक्स्ट कॉलम. नाउ इन द थर्ड स्टेप हम ये चेक करेंगे क्या एवरी रो और एवरी कॉलम में जो जीरो आई है उस पर हम क्या बनाएंगे, एक असाइनमेंट बनाएंगे. एक रो में एक असाइनमेंट बनने के बाद अनदर जो जीरो होगी, चाहे वो उसके कॉलम के फ्रंट में हो चाहे वो उसके रो के फ्रंट में हो, वो हम क्या करेंगे, क्रॉस करेंगे उसको. आफ्टर क्रॉसिंग द जीरो अनदर जीरो एंड नाउ वी चेक दी जो असाइनमेंट हमने बनाई है क्या वो हमारी मैट्रिक्स के अकॉर्डिंग है. इफ़ अगर हमारा क्वेश्चन है 4 into 4 देन 4 असाइनमेंट इज नेसेसरी. If 4 assignment is complete, then our solution is optimum, and if the assignment is less than from the order of matrix, then this solution is not optimum. Now we proceed to further step. In the next video we discuss about the next further steps. Okay students, thank you so much.